IFM News. Health Facts. Idol John, go! Ipangamo ti Provincial Health Office ngawan pa ti Duktal wenno kaso ti Monkeypox ti probinsya ti Ilocos Norte kabayatan na ti panagraira na iti sa Bali a lugar. Nangiparukat ngayon na ti opisina iti official statement kas panangimpormari ti publiko nagpapandirigiti gundaway ket awan pa dagiti na i-record a kaso. Tinatiblo ti Health Office iti so amin iti panagkalmakin liklikan ti giwaras. Isa nga paypayso nga impormasyon ta mangitunda daytoy iti panag-alarma. Inlawlawaga ti opisina at ti MPAX ket may sa viral disease ken mabalin nga gwaras daytoy mabay na ti panagdikket iti kudil when skin to skin contact, respiratory droplets ken contact iti kontaminado a banag. Kadagopan kadagiti sintomas ket iti panagurigor, sakit ti ulo, panagleteg dagiti lymph nodes, ket sakit ti bagbagi, rashes nga mabot ti duaging ganat upat alawas. Yung palagip ti PHO nga wana ti rumben apaka-alarmaan na ti probinsya na naiget ti close monitoring da sa dagiti sa Bali a lugar. Kaputi dahito ket imbalaka ti Provincial Health Office at apon mapreventaran dahito asakit ket masapul ti kanayon apa na magdaldalos tang nangro na iti panagbugo ti ima panangliklik a makapulapol sa dagiti addaan na ti gurigor when rashes na kay napanagusara ti face mask at lalo kadagiti natatao a lugar. Inirekomendar pa ti opisina ano adaman dagiti marik na sintomas ket sigudan laeng kalturong kadagiti kaisidigan a health facility tapnon alga pa konsultar. Lamang iti Provincial Health Office, Kadway 99.5 at Lawag, Idol John, 15 Tapos.